menemui, kita sudah menyampaikan aspirasi kita, diterima dengan baik. Sing penting apa jane aman. Terima kasih dulu semua, Pak Kapolres, Pak Dandim, Pak Sekda, tadi ada. Kami sudah menerima apa yang menjadi aspirasi sampean semua. Jadi hari ini kita langsung tidak lanjuti, insya Allah besok sore atau lusa sampean sudah harus kerja. Jadi tolong setelah ini, nanti ini untuk yang terakhir. Tadi Pak Kapolres sudah menyampaikan demo dengan membawa armada ke sini karena Nun Sewu ini juga akan mengganggu aktivitas masyarakat semua. Sumben nek komponnya kurang jelas, cukup perwakilan langsung nemui saja. Bawa motor, bawa mobil tidak perlu gatret. Berarti 2 hari lagi kalau sampai belum bisa kerja, langsung perwakilan tagih janji kan nggih? Niki janjine wong kabeh sak Magetan. Jadi tolong setelah ini nanti pulang jaga ketertiban. Jaga ketertiban. Niki tadi Pak Kapolres saya sudah ngecek betul, bukan miras. Kalau miras langsung ditangkap sama Pak Polisi. Sampean semua sopir gitu. Nah, nek nyopir ya ojo kelugalan. Ojo ngombe. Miras maksudnya miras. Kalau miras Pak Kapolres tangkap saja. Nek ngombe banyu ora apa-apa. Nggih, saya pikir sepakat nggih. Maka ini Pak Kapolres memberi saran himbauan. Pak Kapolres Pak Dandim akan memberikan himbauan, dan terima kasih. Ini harus kita jaga semua ketertiban Magetan. Nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Pertama, saya terima kasih telah diberikan kesempatan atas kesempatannya. Saya hanya meminta jagalah ketertiban, jangan ada pelanggaran lagi. Nanti kalau udah kembali dari sini, jangan ada lagi yang di atas truk itu, tetap di bawah. Jaga keselamatan diri. Ya, sekali lagi, jaga keselamatan diri, jaga ketertiban di jalan raya. Pengguna jalan tidak hanya kita, tetapi warga masyarakat semua. Polisi tugasnya adalah melindungi, mengayomi, melayani masyarakat. Jangan lupa ada tindakan yang lain yang juga kewenangan kepolisian, yaitu penegakan hukum. Salah satunya kalau melanggar ketertiban di jalan akan kita lakukan penindakan. Ya, itu makanya saya sekali lagi meminta jagalah ketertiban dalam berlalu lintas. Ya, sekali lagi jagalah ketertiban berlalu lintas, gunakanlah truk dengan sebagaimana mestinya. Kalau nanti kembali jaga ketertiban, keluarga kita menunggu di rumah. Jangan ada yang di atas tadi masih saya lihat yang menggunakan truk masih di atas. Nanti demi keamanan agar di bawah saja. Ya, sebetulnya kalau secara penegakan hukum itu juga salah. Akan tetapi ingat, polisi adalah yang pertama tugasnya melindungi, mengayomi, dan melayani masyarakat. Demi apa? Harkamtipmas yang kondusif. Ya, jadi sesama pengguna jalan, jagalah jalan raya dengan kondusif,
sehingga Magetan menjadi lebih sejahtera. Amin. Itu aja yang bisa disampaikan terkait dengan teknis mengenai tadi Pak Joko, kami serahkan ke pemerintah daerah dengan Tertib pada hari ini. Apa yang sudah disepakati di dalam akan kita tindak lanjuti. Tapi saya minta kalian sudah tertib sekarang, kembali nanti lebih tertib lagi. Ya, bisa? Bisa? Baik, kita lihat sama-sama ya. Kalian harus sampai tempat dengan selamat dan tertib. Apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolres tolong diperhatikan. Ya, kita usahakan dalam waktu 2 hari ini solusinya bisa kita carikan. Masalah bisa kita selesaikan. Ya, tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan. Betul? Asalkan kita betul-betul ikhlas, tulus menyelesaikan masalah dan kita komitmen kepada kesepakatan. Sekali lagi ingat, kesepakatan. Ya, kesepakatan yang sudah nanti kita carikan, kita sepakati bersama harus wajib kita patuhi. Ya, karena itulah kita bisa berjalan semua. Ya, demi kebaikan semua. Ingat, kita jaga kondusivitas Magetan. Siapa lagi kalau bukan kita? Betul? Nah, ya saya minta demikian. Setelah ini kalian kembali, Anda semua kembali dengan tertib. Tidak ada lagi yang naik-naik di atas truk karena apa? Itu ada kerawanan. Ya, membahayakan diri kita sendiri. Ya, membahayakan diri kita sendiri. Tidak perlu seperti kita mau pemerintahan. Jadi kami dengan Pak Bupati yang tadi ada Pak Sekda, ada Pak Kapolres, Pak Dandim, kita menerima masukan saran mereka dan kita akan mencari solusi. Insya Allah 1-2 hari ini sudah ada solusi dan kita beri kesempatan mereka untuk warga kita untuk bisa melanjutkan aktivitas. Karena ini sopir ini bukan hanya bekerja untuk perutnya mereka sendiri, tapi itu dalam rangka masyarakat Magetan juga untuk membangun. Kebetulan ini semuanya pribumi karena yang di akses tol sudah selesai. Ini akan kita berikan bersama-sama mencari solusi untuk mereka bisa bekerja lagi. permintaan mereka tuh. Permintaannya satu, mereka hanya bisa bekerja lagi karena jalan kebetulan itu jalannya ditutup adalah jalan PU pemerintah daerah, kemudian yang menutup masyarakat wilayah atau lokal. Ini perlu memang disinilah pemerintah harus hadir untuk bisa bersama-sama duduk bersama memberikan solusi. Pak, solusi yang terbaik yang ditawarkan apa, Pak? Kita bukan menawarkan, kita akan mencari solusi. Ketika jalan itu memang untuk dilalui, fasilitas untuk dilalui, ya bagaimana jalan itu bisa dilalui, tentunya dengan sama-sama sopir juga harus menyadari apakah tonasenya, apakah mereka lewat ini kecepatannya, ini juga harus sama-sama dipahami, ditaati. Kalau tidak ya Pak Polisi bisa mengambil tindakan karena ini penyalahan tadi. Nanti apakah kita kan juga tugasnya bukan hanya penegakan hukum, kan melindungi, mengayomi, melayani masyarakat juga. Sehingga masyarakat, kehadiran polisi itu bukan hanya untuk menegakkan hukum aja, harkamtipmas yang kondusif yang kita utamakan. Harkamtipmas yang kondusif. Bagaimana kita selaku aparat keamanan mendukung pembangunan yang dilaksanakan pemerintah daerah itu dapat berjalan dengan lancar. Arahnya adalah harkamtipmas yang kondusif. Saya tidak kepingin lagi, harapan saya demo yang ini, unjuk rasa aspirasi ini yang terakhir kali di Magetan bisa disampaikan dengan perwakilan saja, sehingga masyarakat itu ketidaknyamanan akan nggak ada lagi di sini. Kalau teman-teman yang melanggar akan dirazia lagi. Untuk sementara ini tidak, untuk sementara ya, untuk sementara demi menjaga kondusif. Kami tidak ingin penindakan atau penegakan hukum yang dilakukan malah berefek negatif ke masyarakat. Itu saya tidak mau. Yang utama di saya adalah perlindungan, pengayoman, pelayanan masyarakat, pencegahan adalah utama. Penegakan hukum itu merupakan tindakan yang terakhir. Itu kalau saya. Itu sementara diperbolehkan ya? Bukan maksudnya bukan diperbolehkan atau tidak diperbolehkan. Ini situasional ya.
situasional. Kami akan cari solusi dengan pemerintah daerah, karena pemerintah daerah lah yang punya kewajiban untuk itu. Kami adalah penegak hukum. Kalau kita bicara masalah tugas kepolisian ya harus normatif. Akan tetapi saya hanya kepingin wilayah Magetan tetap kondusif. Begitu ya. Makasih ya. Makasih, Dan.